او لهنا لابلاس كرامة لهنا. عمي حمدي الكوافير عيط لي قال لي كاين ناس حابين يشوفوك. هنا هذه مجد الغريبة قال لي كاين جماعة عيطولك حابين يهضروا معاك ونشوفوا واش كاين جديد. والقاتو راهو باع وروح. هاي هاي شخص توقي تاع بكري خلاص. السلام عليكم. اهلا عمي حمدي هاني جيت اخويا. اهلا اخويا السلامة. واش كاين هذا؟ هذا شكون ضياف ولا شكون يجاوب؟ تقبل تبان ولا تبانش؟ كيما نقول نقول انا. يبان. ولد فرنسا ولد عنابه ولد بلاصه دار بليتو. لازم كل شيء يبان. هاي نقصني شويه برك هذه العنقاوي كيما يقول. وهذا خونا من ولد بلاص دارم نتشرفوا بك اخويا. احنا 25 سنة 25 في بلاص دارم. الفيو كوافير تاع هذا عمي حمدي تاع بكري خلاص. الله يبارك. فقدنا وجا عمل البرومناد هنا وحط لي في لي بونسي تاعو. جا الصباح ما لقانيش بقى يتسنى حتى شافني دروكا كرون بليزير. حكينا عليك قال لي ما نحب نعمل سوفينير معاك. بيان سير عليه. لا قلت لك نعيطو سي توفيق. نورمال توفيق اخويا انا عادي غير انا. مي انا جتي روتروفي غراس ا توفيق دون سي فيديو. سينون جو توري با روتروفي باسكو المغازان تاعك جو سافي با وين ايتي. او جينا سبا مان سيبي جينا سبا اون ا دوموندي سقسينا بور فوار سي كيلي حمدي. بون ديجا اي ترافاي با الماتان عندي. صباح لك صيبا. صباح تاع جي كلك كوميسيون كلك بروفيزيون بير سي سا. لا انا البديل من الصباح بشكل الصباح يبداو العشرة. دي ترافاي لابري ميدي سي تو. تشوي عليه صافي دي زاني. صافي قداش رحت لفرنسا من دا؟ جو سوي بارتي اون 87. 35 ans دوكا 36 ans. مي جو فوني طون جو بوفي. Là, j'ai travaillé en France, j'étais conducteur routier, j'ai porté la matière dangereuse. Et là, j'ai pris ma retraite il y a 3 ans, en 2020. Non, la dernière fois, les j'ai été au mois de mars. Au mois de mars, cette année. À la presque 10 ans, mais je suis là. H. Sunil. H. Sunil. C'était bref. C'était bref. Et où je t'ai dit à Annaba? واش تشوف في عنابة؟ تما ناس عناب ديما يكتبوا لي ناس تاع الخارج. يا خويا قلت لهم هذوما اللي حاكمين عنابة ولا مش غادي يقد المسؤولية رواحهم. انتم قدموا رواحكم ورشحوا رواحكم اخويا وخدموا عنابة. انتم ولاد عنابة هذوما اللي حاكمين عنابة قاعد نشوفوا فيهم قاعدين يضربوا برك. انتم ولاد عنابة اللي فري رحتوا دوروكم بعثوا دوروكم. درك من دابا ترشحوا خويا وتبين رواحكم. من دابا انا نقول هكذا لان الطرحه راهي بقات للناس الاخرين. عندنا باوش كاش قلبها ديجا قاعد تشوفها ديجا. سي بلو كوم افون. سي بلو كوم افون كيما قال الاخر. يا ان ديكتون كي دي افون سيتي ميو. وي سيتي ميو. مو جو مو رابيل سي جو كيما قال الاخر سي جو بوفي ريفير مون انفونس ريفونير ا لانفونس. Oui, parce qu'on n'avait pas les soucis qu'on a maintenant adultes. Mais c'est vrai que ça manque de. Les gens de... compétents qui me disent. Mais je vais te faire un peu de mal. Qui me font un peu de mal. Ça. Mais. Anna, je dis la vérité. Bon, ce qui se passe dans la vie. Barb, Inch'Allah, ça va se régler. Un mal, Inch'Allah. J'espère. Mais, moi, d'une manière. Anna, je trouve Oulette Cartier. L'ancien quartier où j'étais, moi je me trouve en arrière. Plus de 40 ans. Plus de 40 ans en arrière. Plus de 40 ans en arrière. Mais c'est la vie. Hein. C'est la vie. Maintenant on est grand-père. Voilà. C'est. ولكن توجور ترجع كاين حاجه ترجع للبلاد اللي خلقتي فيها مالغري راك عايش لا بيل فيل هي عندك تو سكي الفو مي تو مونك لهنا حاجه. واش الاحساس تاعك برك؟ كل الحكايه هذيك عطاك عطاك سيدي لونفونس تاعو والباسي تاعو وقال لك نعمل في الروتور الميموار تاعو كيما قاعده تخدم. براف
هذا اللي تيب هذا سيكون هو نظره بالعرب كلمة عرب بالعربية فيها مصدق معروف كل واحد مصدق معروف صادق معروف صادق معروف مصدق وكذير مصدق تلقاه ديما عايش في الواقع مش عايش في خيال نعم هي تبان من غير خيال ثم يحكي في بريود فاتت ياسر وهو خلاه واقع عايش اي خلقت معاه الله لك اي خلقه معاه ما حتى يكون يكبر تبقى معاه حاجه اخرى ثم هذا اني كيف كان بكم في فرنسا وحي كانوا كدي كليونتي وكنا كلو كنا نعقلوا بعضنا ديما ما نساوش هذيك المجمع هذاك ما نساوش لاميتي تاع بعضنا صح خاو لي بونسي ديما عن بعضنا ديما دكا هو لازم يعبر لنا الاخ سمك الله صح يريحك يريحك امك ملقاوريه فرنسيز فرنسيز مو ما مير دون توت لا بلازا يعرفها مدام ميشيل يعرفها Et ma grand-mère, ils la connaissent mieux. Pourquoi ? Parce que pendant longtemps, ça je me rappelle, ma grand-mère est morte en 71. J'étais très jeune. J'avais 9 ans, entre 9 et 10 ans. Et là, elle a fait exactement 112 ans. Elle est morte en 71. Et ce qu'elle me racontait, et je la crois, même ma mère elle me racontait, pendant la guerre, ma grand-mère cachait des félagas. Mujahidé. Il y avait planqué sous le lit, je te promets. Hein. Et ça, j'y crois. Et il y a eu des confirmations de certaines personnes et tout ça, les anciens qui m'ont coulé. Et les militaires, les Français, ils arrivaient. Madame Jeannette, parce que ma grand-mère s'appelait Jeannette. Madame Jeannette, vous avez vu tout ça? Non, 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 il n'y a personne ici. Ils ne fouillaient pas parce qu'il y a une communauté française. Et en ce temps-là, elle vendait du poisson. Faut le manger. Moi, chez Francis. Et mes arrière-grands-parents sont venus en 1834. Pourquoi je l'ai su le jour où j'ai fait le passeport de ma fille. On était à 7, on habitait mon pays à 7. Et la dame de la mairie me demande un papier qui me confirme que je suis français. Mais j'ai dit, mais j'ai fait le service militaire, comment vous me demandez un papier? C'était soi-disant la loi de Sarkozy. On a écrit à Nantes, nous envoyé le papier, et ben ma famille, elle était française depuis 1834, parce qu'ils sont côté vert, la Sardaigne, la famille Lélis. Ah ben, bah, c'est un italien, voilà. Oui, c'est un, okay. C'est un sicilien. Ah, ok. Sardaigne, tu vois. Ah, Sardaigne, oui. Ça, et où la sauce, côté ma grand-mère, elle était napolitaine. Moi, ils sont venus en bateau. Ils sont venus en bateau. Et je t'ai dit, à partir de là, français depuis 1834. 34. Faut pas oublier que les Français sont entrés en 1832. 32. Non, 1830. 32. En 1930, on m'a dit que je suis en 32. Je suis parti. Pour te montrer que vraiment. Et moi, j'ai toujours habité à la Plaza. Ça m'a fait là, non? Ah, je suis. Où est le quartier? Quartier Saint-Nicolas. Saint-Nicolas. Ah, Saint-Nicolas, Choclaïba. Voilà. Eh, Hamel Choclaïba, ma Jamal. وين سان نيكولا حمام شقليبة شفتي قهوة باشكال ها هي لابد هذه ايوا تو ديسون تو لا كان في لا فيديو تو ديسون كوم سا صح سور لا غوش لا روي كليبر ا دوات ديال تاع جواجلة ايوا اي ا غوش سي لو نيميرو 10 تي روي كليبر كاش نروح او مارشون نعمل فيديو ونقدر نبيعها ان شاء الله الوقتها جات مازلت مونتي مازلت لهنا وي جو سي لا بوغ موا عندنا الوقت دوك نحكيو على واش كاين في عنابه هذه ان شاء الله وي صافي بليزير والله صافي ولاد عنابه اللي هم كاين بزاف هذوك اللي عايشين هنا ومساكن كيشوفوا لي فيديو يمشي حم قلبهم يلاه ابو دخل تفضل جو ريغارد جو دي با جو ريغارد كو سا جو مي ميت سور يوتيوب جو في سور تا باج تي بو ريغاردي جو سي با سي تي بو لو فوار. J'ai vu toutes tes vidéos. Toutes tes vidéos, je regarde. Tu vas faire quand on fait. Tu vois, quand on est juste un canon. Il va le faire. Il va le faire. La rue Goumi. La rue Goumi. Ah, qui est là? Il y a plusieurs versions. Pour la Chigo, là. Voilà. Et tu sais quoi? J'ai fait une recherche. La rue Goumi.
avant de s'appeler la rue Gobineau, c'était la rue Robespierre. Robespierre, ça. C'était la rue Robespierre. J'étais sur Internet, j'ai regardé, et cette rue-là, ça m'a donné le plan, tout ça. C'était la rue Robespierre. Il y a un qui le cite dans ta vidéo. Il disait que c'était la rue Robespierre avant la rue Gobineau. Ouais. Tu vois, pour te montrer que c'est bien de faire des recherches. Et la rue Gobineau, ça m'a dit, c'est le bad. C'est arrivé après. Après, ça m'a dit que le Cheikh a le haq. Il a raison. Il a raison. Mais ça n'a rien à voir avec le Gobineau. Mal Gobineau. Ça n'a rien à voir. C'est technique. C'était la rue Robespierre. Robespierre. C'est pour ça que c'est un peu de tatrir. Ça, vraiment, ils ne le disent pas. Ils ne le disent pas. Le Cheikh a dit qu'il écoute ma qara. Oui. Donc, ce n'est pas si vieux que ça. Gagner qara, ça doit dater de. Parce que le mec, il avait 70 ans. 72 ans. 50. Il va venir en 50. Voilà. Donc, je pense que c'était pendant la période. وكلمة القومية وش معناها هي عندها كلمة فرنسية لي قومية وش معناها أنا معنى سيني في الحاجة هي كلمة فرنسية يعطيك الصحة أن جروب كلمة القومية وش معناها كلمة القومية لي قومية أون فرونسي عندها معنى غونديرية كانوا هما يلموا لي تخوف من المغرب العربي حاربوا بهم لاكال باش عملوا لاكال مونديال لا غونديري مش لومون وش يعيطوا له المو مش لومون يشرح اخويا قومية صدير بال بجنته هو غير الموقف تاعو الموقف هذا تاع الانسان كلمه فرنساويه هي قوميه ولا واش دوكا الجزائر دوكا شوف دوكا الجزائر القوميه جايه من القوميه نقولوا حنا من عندنا من المدينه القديمه كحنا وفا بصح دوكا يعرفوني بلي واش مصدر وحفاف قديم بصح كي يسمع بيا ما وليتش حفاف وليت كيما نقولوا حنا جزار بيوع دكتور وليت في مهنه اخرى بيوع كيما نقولوا حنا نمد في العصار تاع الناس نمد منا هذا هو معناتها قوم كيما نقولوا حنا سي تان فوندو يا سي تان فوندو او نيفو عنابه واش انت عندك كل عام تجي تقريبا وتشوف لا ديغراداسيون تاع جو سو لا ريتريت ابدا بين الناس اللي مي با نو جو سو بلي دو فوا Année la nationalité française, j'ai fait le, je sais, le visa pour 2 ans, avec toujours une durée limitée de 3 mois sur les 2 ans. Et maintenant que je peux venir, s'il pouvait diminuer le prix du billet d'avion. Parce que ce qui est logique, mieux il n'est pas cher, plus je peux venir, c'est logique. C'est logique. Le prix que j'ai payé, je ne dis pas le prix que j'ai payé le billet d'avion, je peux aller aux États-Unis. Mais t'as 30 sur les billets, t'as pas d'avoir l'avion. Là, j'en ai eu pour 320 plus 160, j'en ai pour presque 500 euros. 500 euros. Pour 2 personnes. 160, c'est le prix. Non, 130, c'est le visa. Oui. Sans compter le billet. Non, non, le billet. Le billet, il y en a pour 400 et quelques. C'est cher, hein, c'est cher. Chaque fois, et je suis. Tu on est plus et moi. On est plus et moi. Voyage par an. Pour sortir qu'à Eric, pour le jinsia jazairie, a-t-il le jinsia ou la crache? Je n'ai pas la nationalité. Mais a-t-il le haq faire ou la loi? Oui. Surtout les antécédents. Il est né en Algérie. On ne peut pas te dire des amis avocats ou juges. Oui. Du moment que. Tu es né en Algérie. Je suis né en Algérie. J'ai vécu en Algérie. Ma mère. Elle est née à la place d'armes. Elle est née Thierry Kléber. Moi, je suis née Thierry Kléber. J'ai que ma soeur qui est née à Montmorency et l'autre qui est née à Annaba. Mais je sais plus ce que je veux dire. معليش دوكا إيريك عشت بزاف تفهم العربيه مليحه نحب يعني عندك مده عايش في الخارج قريب 35 36 سنه عندك خبره يعني عندك خبره الله يبارك فيك اكسبيريونس وي جي وي كي تشوف البلاد كيما بتحالها عندك الغيره باش تبدل حاجه تاع الديسيبلين مليحه كبوزيتيف عندك
انت ولا الخاوه اللي قاعدين يتفرجوا الجزائريين من عنابه pour moi c'est pas le pays qu'il faut qu'il change il faut que ça soit la personne parce que